yes, it's that amazing. I'm pretty dry, yo, yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yeah, my God, it's that amazing. Yani Emircan Bey, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, biraz ağrım var. Şimdi size kontrol öksürme egzersizi yaptıracağım. Peki bu egzersiz ne işe yarayacak? Balgamlarınızı çıkarmanızı, biriken balgamlarınızı ve solunumu daha iyi almanızı sağlayacak. Anladım. Bana yardımcı olabilirseniz sevinirim. Siz karnınızdan ameliyat olmuşsunuz. Evet. Karnınızı desteklemek için şu yastığı koyacağız. Biraz bastırırsanız sevinirim. Tamam. Bakayım. Kaldırın boynunuzu. Karnınıza bastırın. Bu böbrek küvetini alın. Size ilk öksürüğünde balgam gelebilir. Bunu içine tükürebilirsiniz. Şimdi ilk başta işlem basamaklarını anlatıyorum. Derin bir nefes alacaksınız burnunuzdan. 200 saniye kadar tutacaksınız. Öksürürken de 3 defa öksüreceksiniz. Başlayalım. Burundan derin bir nefes alın. Verin. Bir daha alın. Rahatladınız mı? Bir daha yapabilir misiniz? Burundan nefes. Verin.